MCA wa wodi ya Masinga ya Katĩ Joshua Kĩilũ Mwonga nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi ma makanisa ala me vakuvĩ na Mũsumbĩ William Ruto kũmũtaa aekane na mũtuo wa kũuma atongoi ala angĩ, na mũno atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũlei. Aiweta nĩmeyũmbanĩtye kwĩnũkya Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027 kwa kũmũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Mwonga aneena ũu ũmbanonĩ wa makanisa ma AIC ma DCC ya Ndithinĩ, ũmbano ũla waendeea ĩkanisanĩ ya AIC ya Mbusyanĩ kũũya Ndithinĩ, Masinga. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ĩsu ya Ndithinĩ, Engineer Paul Muoki Musila. Ben Musa wĩna maũvoo. Sisyai nĩmwĩkwatĩtye. Aineenea ũmbanonĩ ũũ, MCA wa Masinga ya Katĩ Joshua Kĩilũ Mwonga nũkũlya atavany'a ma makanisa ala me vakuvĩ na Mũsumbĩ William Ruto kũmũtaa aekane na mbumangano kwa atongoi angĩ. Nĩenda kwasya kwa athũkũmi maitũ ala mwĩ vaa, na more so pastors, kana religious leaders, those who are close to the president, that is Samoei William Ruto, nĩmaĩle ũmũtavya kĩ, that our youth and other people are reading from what he is saying. He is a signboard, and a signboard gives direction. Mister President, you are wrong and you are getting it wrong when you are saying we have leaders who have no brains. Kana ti? Ĩngĩ Mwonga easya nĩ mavĩtyo kwa mũsumbĩ kũtwaĩsya mbumangano. Ta e mũtongoi nĩwaĩlĩte kũĩkĩĩthya ũmwe kwa nthĩ. Ayongela no nginya mamũvetange ovisinĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027 na kũmũsakũa Stephen Kalonzo Musyoka. Mister President, you are getting it wrong. We don't have people who have no brains. Unless you tell us you took their brains and caged them somewhere. And yes, Ruto aeke kwĩka ata? Aeke kũumana. By the way, ndauma Kalonzo, etuma ithyonthe. Na ĩndĩ wa 2027, na itũ tũkakũumĩa mbalotinĩ. Nũndũ tũkakũna kula tĩka ata? Tũkũnũkye. Ũneeni wa Mwonga nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ya Ndithinĩ, Engineer Paul Mwoki Musila, ũla waweta nĩ mavĩtyo kwa mũsumbĩ kũtwaĩsya ndeto nthũku kwa atongoi, aithuthya ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula no kana kũmwĩnũkya Ruto 2027. Ũla wasya, leaders, they don't have brains. Kwani yeye si ni leader pia? Yeye ako na ile yake? Sisi ndio hatuna? Haiwezekani. Hata yeye ajichunge vile anaongea, kwa sababu one, yeye ni kiongozi, pili ni mzazi, si ndio? Tena ni mtu wa kuangaliwa juu, a role model that we should be looking at. Na ĩndĩ tĩimwĩa twavika vu ĩ, yĩĩ nĩtũkũmwĩthukĩĩsya, nĩwe mũtongoi witũ. Come 2027, andũ maitũ ma Ndithinĩ, mambo ni matatu ama mawili, tuchukue ID, kana ti w'o? Ona twambata tũte na ID, tũte na voters card, tũikaumumya vau. Kana twaĩle kwĩthwa twĩ na ID, voters card, nĩ kana tũtonye ĩndĩ 2027 tutamchapia hapo kwa debe, atoke, tuingize Kalonzo wa Musyoka. Kana nata ĩndĩ? Kana mũi vala nĩ ĩndĩ? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, mũvaka kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.